Sabay na pig-enjoy ni Christian as in kan sa iyang 4 anyos na aki ang pagiling kang maniba-ibang ekipahe kang Philippine Air Force na nakadisplay ngunyan sa SM City, Legazpi. Istorya niya, bako na bago sa iya ang mga siring na ekipahe, alagad ugmada siya na sa amay na edad, nahiling na inikan sa iyang aki. Ikinaugma niya mandaan na may moderno ng kagamitan ng Air Force. Awal kayo nila, igo pa ng mga bagong mga replika na di lang pala replika, kundi matuod na pala na igwang mga military technology advance. Kasubong aga, kan buksan na sa publiko ang exhibit kang Philippine Air Force, parte kan ika-76 dindang anibersaryo. Tampok sa exhibit, ang makabagong ekipahe kang ahensya, siring kang badil, uniforme asin manay ba ibang kagamitan pang rescue. Kasabay kang exhibit, ang pagpapailing man kantibay kang atama na K9 kang ahensya. Sigun kay Major Neil Jasper Layog, objeto kang exhibit na maipamati sa publiko na bukas perme ang sendang ahensya, urog na sa mga panahon ng emerhensya. Mas bagong aircraft na ginagamit to support yung mga military operations sa lalo na dito sa Bicol region, and also makapag-provide ng services sa mga HADR or the humanitarian assistance and the relief operations ng kumbaga kung may mga disaster or mga typhoons. Taon-taon talaga ninda pigkukondusir ang aktibidad, urog na sa saindang anibersaryo. Labi man ang pasasalamat kang AFP sa manamiento kang mall na padagos ang pagsuporta sa inda. On behalf of our our Commanding General, Lieutenant General Stephen V. Pareño, nagpapasalamat ang buong Air Force sa accommodation na binigay ng ating stakeholder, especially yung SM, sa SM Management. Kung wala sila, wala din tong event na ito, or possible na medyo mahirapan tayo magkapag-conduct ng magantong event. Asigurasyon naman kan mall, permisindang bukas sa pagtabang, urog na kung makakatabang sa komunidad. It is through the partnership like this that we can foster a stronger connection between the military community and the community, promoting understanding and support for our armed forces. Mientras tanto, nag-aako naman ngunya ng AFP ning aplikasyon sa mga maut maging partikan sa indang puwersa. Magpasiring sana sa 3rd floor kang SM City, Legazpi. Madura rin isundo sa Sabado, Hunyo 3. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal